Muswati ya mabono yobeteka Gusii kumabwaje karas negetali ya Nyanchwa Mission Hospital ime ya Busonga county ya Kisii ni gobono komochiko kwa rocha senyagetali yo asekere kwatabakana buna enyagetali ya Nyanchwa ni goyeli ndoreti kunyara gokonyo muswati yo egantike agereta Gusii kumabwaje chinga kyalenge koiboro muswati ya serieta Elena ni gobono bero yagachira senkendo kerekeria obochiko ime bogendrete na benyagetali yubono ni gayeso kiri na goteba buna batemete komokonyo muswati yukolinda kagosiria obogima bwayo muri keito mirded mumanyi noroboti rwa senchira yoboime magega yomusubati oyo mobwe myaka 25 aselieta Ellen Mariaka gusirira asenyagitali ya Nyanchwa Adventist ekerachiete koibora bono nigo engane yo egendrete kuranda asemetandao asekelianga no kumotigana gotamurigereria asokomwa obokoreri bogwenerete kurwa ase abanyagitali bono nigo amayanda abwatitense ase Kenyoro Kenya Kongo imeyagesima ebunge ya Kitutu Masaba county ya Nyamira sebono umugako ya Selieta Ezra Obiero aisokirie na gukwanira igoro yengane yu tabiri tumpeleke CS. A consultant kambiwa kiwa kesi kama hiyo, that is the option. Because if you proceed and naturally anaweza kuwa anatea, kiwa anatea ata lose a lot of blood. So CS huwa inafanyika kwa dakika kidogo and she will be okay. Kambia ni sawa. I gave consent, akaenda. That is around 10. Lakini that is when they started networking sasa. Wale madaktari wa kufanya CS wakuje, watoke makwao wakuje. So it took some time. Toka 10 something mpaka alikuja kuingizwa kwa theater around midnight. They had no another cases actually. Because mama alikuwa hapo, wengine alikuwa in labor, wengine alikuwa ameshazaa. So maternity wing was not very busy. So kesi alikuwa naye at hand ni hiyo moja. From signing aende na yeye kuingia actually kuenda sasa it took time. So aliingia hapa past midnight. Ase nyagitali ya Nyanchwa ni gobono bakwanire igoro yengane yo ase batebire kurwa ase wizara yobochenu negendete kurigereria enkikirerete engane yo wetera ase kitiabeto serikali wetere ministry yobochenu yairansa moya asobota kurigereria ngakiyanya arikanete kabisira Nonyana boigo nigo enyagitali yo yerusananire kurwa ase engane yo ase boigo bagikeria engana egendrete kuranda ase metanda obuna tibabwati abanyagitali babwate bomanyi Nyanchwa n'enyagitali ye kanisa na mbere tuwango byakana ase bopare mirimo yego kale mirimo gwetara bakori mirimo abo ba trainee weseba cheta sama somo y'obonyagitali ase kinsa mawa na abanyagitali abanene consultant na abanyagitali basaba medical officers sinasi clinical officer ndori kwengecha mukori ondo bwensi mirimo asabara abare baito etali na masomo aitermete korengana n'ekinsamo cya serikali kitenda tobochero na chibatera igo asali agandrete wetana na semetanda na kerekende igo tugutumya abakore mirimo batabwate amasakara marongi nigo tokomeka mangana yo kurwa senyagitali eto nigaro mangana yo borimo ayakora abantu bobe nande ngabwato bongainere byo bonge togosaba na kubateringa nyagitali irasi kubango bunyekenga ikora buna machiko ya serikali yeterasi ministry yobochenu tekonyarikana kwengecha abakora imirimo abatabwate amasomo amaiterano abami baba toereru aende mutume kabobe gukwana mangana pero kende gore nyagitali mutamanyeti ekero twakwania mangana borunge nda unenki na bari bamanyeti no nabaga nirio batoereru na basoroire borigerie nyagitali ne ya Nyasaye igebekira gukora imirimo ya Nyasaye korandi injiri gwetara senjere ndetaira amangana isiko ataiyo usata isaini usata raetere kipimo kelkwenera kuripoteria egetaseni kya Ndizi TV litaliane Mildred Momanyi.